Шупашкарта чӑваш чӗлхипе тата литературӑпа олимпиада пулчӗ. Шкул ачисен регионсен хушшинчи тупӑшӑвне кашни ҫулах ирттереҫҫӗ. Йӗркелекенӗсем Вӗренӳ министерствипе Эткер центр тата Чӑваш патшалӑх университечӗ. Пӗлӗвне тӗрӗслеме ачасем шӑпах ҫак аслӑ шкула пухӑнчӗҫ. Кам мӗнле шкулта вӗреннине тӗпчени ахальтен мар. Олимпиада ыйтӑвӗсем расна. Вырӑс шкулӗсенче пӗлӳ илекенсем валли ҫӑмӑлрах та ансатрах хӑнӑхтарусем хатӗрленӗ. Хуравӗсене шыраса тупма вара пурне те виҫӗ сехет уйӑрса панӑ. Олимпиадӑна йӗркелекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, унта хутшӑнакансен йышӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Кӑҫал 130 ытла ача пӗлӗвне тӗрӗслеме кӑмӑл тунӑ. Республикӑри районсемпе хуласенчен кӑна мар, Чӗмпӗр облаҫӗпе Тутар Республикинче вӗренекенсем те ҫитнӗ Шупашкара. Пӗлтӗртенпе тӗслӗхрен илсессӗн ҫак чӑваш чӗлхипе литературине вӗренес туртӑм ӳссе аталанса пынине сисӗнет. Мӗншӗн тесен интересленесси, чӑваш литературине, чӗлхине, наукине, культурине, искусствине, тӗррине вӗренесси питӗ пысӑк шайра пулчӗ шутлатӑп. Пирӗн хамӑрӑн Чӑваш Республикин ертсе пыраканӗ те ҫак ыйтӑва питӗ пысӑк тимлӗх уйӑрать. Енчен те патшалӑх шайӗнче ҫак ыйтӑва пулӑшу парсассӑн чӑваш чӗлхине, литературине аталантарасси малалла та ӳссе пырӗ. Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче вӗренекен Сергей Вазин районта иртекен олимпиадӑна тӑтӑшах хутшӑнать. Кӑҫал республика шайне тухма тивӗҫ пулнӑ. Чӑваш чӗлхине юратсах вӗренетӗп. Кунта Марина Васильева вӗрентекен тӳпи пысӑк. Уроксем яланах кӑсӑк иртеҫҫӗ, тет Сергей. Олимпиада йывӑр пулать тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен регион, пӗтӗм регион хутшӑнать. Ҫавӑнпа та ҫӗнтерме йывӑр пулать, анчах та эпӗ тӑрӑшатӑп. Олимпиада экзамен евӗрех аудиторире мӗн пулса иртнине волонтерсем тимлӗн асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе канашлама, шпаргалка усӑ курма май ҫук. Кашнин харпӑр хӑйне шанмалла. Анастасия Сидорова та хӑй вӑхӑтӗнче ҫак ачасем пекех Олимпиада ыйтӑвӗсене шӗкӗлченӗ. Халӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче иккӗмӗш курсра пӗлӳ илет. Мӗн пӗчӗкренех ӗнтӗ чӑвашла калаҫса, чӑваш чӗлхине юратса ӳснӗ. Ҫавна май ача чухнех, шкулта вӗреннӗ чухнех чӑваш чӗлхипе иртекен тӗрлӗ олимпиадӑсене, конкурссене, сӑвӑ конкурсӗсене тӑтӑшах хутшӑннӑ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ ҫӗнтернисем те пулнӑ, иккӗ-виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннисем те пулнӑ. Ҫакна курах ӗнтӗ чӑваш чӗлхине юратнипех шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне, вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультетне чӑваш филологи уйрӑмне вӗренме кӗрес терӗм. Ҫак ачасем чӑвашла пӗлнишӗн, чӑвашла вӗреннишӗн, чӑвашла калаҫнишӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Вӗсенче пирте чӑваш ачисенче ман шутпа чӑвашлӑхӑн пуласлӑхӗ ҫакӑн пек маттур ачасем пулсассӑн пирӗн чӑваш чӗлхи малалла та малалла аталанса пырӗ пулӗ тесе шутлатӑп, шанатӑп. Сӑмах май, Олимпиада ҫӗнтерӳҫисен аслӑ шкула вӗренме кӗнӗ чухне ҫӑмӑллӑх пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Альбина Фомина тата Владимир Синдеев.